Һәр бер атай кеше балаһына изгелек теләй, һөнәр өйрәтә, тормышка әҙерләп тәрбия бирә. Әммә яманлыҡты еңергә, заманның боҙоҡ йоғонтоһонан һаҡланырға үҙ һүҙебеҙҙең генә көсө етмәй. Ғаләмдәр яралтыусыһы Аллаһтың ярҙамына мохтажбыҙ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Ҡөрьән уҡыу кешегә ҙур йоғонто яһай. Шул уҡ ваҡытта изге аяттарҙы ихлас күңелдән һәм бөтә ҡағиҙәләрен үтәп, дөрөҫ итеп уҡыу мөһим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Күптәребеҙҙең махсус ғилеме юҡ, шуға күрә мөғәллим ярҙамында өйрәнеү дөрөҫ була. Үҙ аллы уҡыған хәлдә инде белгестәрҙән тикшертеп, дөрөҫләтеп тороу кәрәк. Если правильно Коран, если мы не будем произносить буквы, Өндәрҙе дөрөҫ сығармаһаҡ, аяттың мәғәнәһе үҙгәреүе мөмкин, ти мөғәллимдәр. Һәм, әлбиттә, изге китапты тәһәрәтле килеш кенә ҡулыбыҙға алыу, Аллаһ ризалығы өсөн уҡыу, ислам әҙәбе ҡағиҙәләрен һаҡлау тейешле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.